Allez, on prend donc la quad tank. Est-ce qu'on prendrait pas un Reaper plutôt qu'une quad, une Tritank Reaper? Parce qu'ils vont probablement jouer dive en défense, non? Tu veux. Comme vous voulez. T'en penses quoi, Karama? Peut-être du rat. Attends, on va partir quad tank. On va partir quad tank et on verra sur le premier push si ça passe, si ça passe pas, on switchera, ok? Et là, une Pharah, ça va passer ici. Bah, il faudrait une Mercy et tout. Du coup, Ouais, notre Tritank sera... ça. Ok, ok. Du coup, on fait quoi? S'ils sont positionnés au top, on fait quoi? Comme d'hab, On va sur le on point? rush le point. Ok. Parfait. Ça ne change pas. Faudra juste qu'on fasse attention sur leur positionnement. Savoir de quel côté on passe quand on sort. Tous à la porte. N'oublie pas, tous à la porte. Donc n'oubliez surtout pas, une fois qu'on a pris le premier point, on switch sur un bastion. Donc double shield, bastion, et l'autre DPS ce sera soit un Junkrat, soit on garde le Rodog. Ok? Ouais, on sera un mini qui switch sur Bastion. Ouais. Allez go. J'ai eu devant. Traceur, La vas-y, traceur, elle nous a vu. 3, 2, 1, on y va. Speed boost. Il fera d'huile pour le show. Le renard. Ok. Allez, le Ça. Winston il a le MP dans la backline. La petite Il est low, il est low, il est sur le point, il est super Il a low. été heal, Il est mort. heal. Nice. Shield, Duel, s'il vous plaît. Allez, plus de diva. Le Lucio, il est hook sur le point, il est super low, Lucio, il est sur le point, il est Le super Lucio, low. le Lucio, tous sur Lucio, tous sur Lucio. Faut qu'il tombe, plus vite, plus vite. Le soldat dans votre back. Ah, ok, on regroupe, lost fight. Du coup... Ils ont un Winston, Diva, c'est de la dive avec un soldat. On peut rester en quad tank. On reste comme ça. On va refaire un push. Tout le monde est là? Attendez, on s'attend. Ne montrez pas. C'est On est bon. bon. Allez, on refait la même. 3, 2, 1, on y va. Le Winston, il va rester. Allez, le Le Winston, Wilson, l'encule, vite. Ulti, cette fois-ci. Il a ulti. On peut changer de cible peut-être. Diva low, super one, mort. Le soldat dans le back, cadet. Il est low. Faut qu'il tombe. La Mercy. Gros shield, pour se relancer un peu, Renard, c'est super low. Allez, vous êtes sur quoi là? Diva? Allez, parlez des focus. Diva, allez. Hop, c'est bon. Ok, on se passe. Il faut une mini boots. Allez, on regroupe. On change de compo. J'ai un grave s'il faut. Ou je change. Non, garde ta Zarya. Spectre, prends-moi un Junkrat, s'il te plaît. Enfin, tu te sens plus sur un Junkrat ou un Reaper dans cette config là? Bah. J'en sais rien. Ok, garde le Junkrat. Tout le monde est là? Allez, go! 3, 2, 1, go. Winston qui jump, vite, on l'encule. On pète la bulle vite. Et grave dès que tu peux. Une demi-heure. Bien joué ça. Le tuyau toujours sur le point. Tresseur Show low. one. Mort. Tresseur low. Nice, le petit Soldier tresseur. est mort. La tresseur vite. Nice. Allez, 3 personnes sur le point, ceux qui doivent changer. Le soldier, la Mercy là. Ok, allez, ceux qui doivent changer tout de suite. Allez-y. Loki. J'ai entendu une traceur dans le bac, je crois. Sur Moira du coup. Ouais, c'est ça je crois. Ok. Attendez. On n'a pas le shield, attention à toi.
Y'a quelqu'un à droite là, attention. Attention sur notre Donc, gauche. Genji derrière. Le Winston, il... Faut se protéger notre bastion. Il faut le raise, il faut le raise. Non, ça va être compliqué, je pense à la bastion. Ok, on recule, on tempo le Winston, Tous au spawn. On peut partir sur une Pharah merci là. On va switch sur une dive avec pharmacie, ouais. Et mini boots, bah t'as tresseur. Spectre? Non, ok. Ouais, ah ouais, c'est bon. Pas de- Ah, ok, tout le monde est prêt? Ouais, ils ont vu la Pharah, donc on va... Ok, je veux essayer de prendre des infos, moi je vois... Ils sont tous au top. Ouais. Ok. Allez, on va jump, vous êtes prêts? On va jump la tourelle. Allez, on y va, on jump. Là, Angelo. Je suis sur le Winston, je suis sur le... Putain, le Lucio, au beau milieu de tout le monde là. Mort. Je suis très low, Diva. La diva, nice, elle est toute seule. Il a un peu de soin. Allez, revenez pélote, tous pélote. Lille, Loki. On reprend des PV, moi j'arrive. Il y a Tracer au top à droite. suis avec toi, Spectre. Reste sur le pilote, reste sur le pilote. Ok, j'arrive, je suis pas avec vous. Non, non. Hop là. Ah, j'ai pas reset la map, non. Non, c'est pas ça. Ok, je vais jump sur le Lucio sur pélote. Allez, viens avec Melinda. Ok, last fight, on a juste 3 personnes, on regroupe. Ok, donc ils ont claqué 3 ultis. Le mur du son, la blade, la bombe, l'ulti Winston il a plus. Elle va revenir. On avance, tu peux speed boost? Ouais, vas-y, go. Allez, go, on y va vite. Moi j'ai bientôt ulti, j'ai pas les infos des positions. Il y a une Widow top droit. Ouais, une Widow top droit, je vais la dive, On va aller chercher la vidéo, ok? Allez, 3, 2, 1, on jump la vidéo. Allez, mort. Nice. Allez, je vais ulti le point, La diva, Le singe, bien joué. la tresseur à la diva. Il va à l'eau. Je suis sur la tresseur devant Pelode et Lucio devant Pelode aussi. Attention, il y a Lucio une est à Widow l'intérieur du top bâtiment. droit. Lucio mort. Nice. Je te... hein. Putain, j'ai pas reset la map, je suis con.